lagi bersama saya Dedi Jalageni ya. Kali ini masih menggunakan eskavator amfibi. Nah, kita mau melanjutkan pekerjaan yang kemarin, John. Tuh di belakang itu. Wah, itu sungai Muara, John ya. Ini dangkal sekali karena ada pengurukan di belakang itu. Oke, kita mulai yuk. Simak terus videonya. Oke, John. Ya, kita mulai pekerjaannya. Oke, saya masuk di kabin eskavator. Kemudian jangan lupa kita pakai rokok udut. Nah, biar gak tegang-tegang amat, John. Kerja itu sambil udut. Enak, kita nyalakan dulu koreknya. Oke, siap. Nah, kita lihat dulu kameranya on atau off ini. Oh, ternyata on. Oke, kita mulai pekerjaannya ya, John ya. Nah, sambil isap udut biar gak tegang. Oke, kita gas. Oke, kita mulai bekerja ya, John. Oke, jangan lupa tersenyum hari ini ya, John ya. Pokoknya benahin spion dulu. Oke, kita mulai kerja karena ini masih seperti yang kemarin meneruskan galian sungai. Oke, kita keluar dari parkiran. Oke, kita menuju ke tengah sungai dulu ya, John. Tuh, kita putar dulu, luruskan dulu, kita putar jack swing. Ini jack swing. Nah, kemudian saya mendayung-dayung ini, John. Enak sekali ya, ternyata yang di sini masih dangkal. Kita dayung-dayung aja, John. Nah, sambil berjalan. Oke, jalan treknya juga dipakai. Kita juga sambil dayung-dayung ya, John. Oke, John. Nah, minum dulu. Oke, mantap. Oke, John, kita mulai pekerjaan sungainya, John. Kita dayung lagi, John. Tuh, itu kita dayung-dayung. Oke, dayung menggunakan bakat ya, boom arm, John. Ini saya menggunakan eskavator PC110 merek Ultratech ya, John. Nah, ini produk 2017 ini kalau nggak salah ini. Oke, John, ini yang lebih besar daripada amfibi yang pakai yang kemarin itu. Ini agak besar dikit, John. Tuh, ini masih membersihkan pohon-pohon liar yang di tengah-tengah muara ya, John ya. Tengah-tengah muara ini ini kan ini masih dangkal tuh, pinggir sebelah kanan itu sudah saya keruk itu. Tuh, ini sudah bisa jalan itu di depan sana, cuma nggak kelihatan ini posisi kameranya kurang pas. Ya, ini tuh depan sana itu pohon-pohon banyak itu pohon-pohon bako atau apa itu, kalau di sini namanya api-api itu. Itu pohon itu menghalang-halangi. Nah, ini kan sungai tertutup lah, John, tertutup itu toh. Tuh, kemudian saya patahkan dulu, biar saya bersihkan ranting-rantingnya, saya tumpuk di pinggir. Tuh, yang di depan situ, itu saya gali sampai akar-akarnya biar gak tumbuh lagi nanti di tengah kali. Nah, ini yang menghambat nelayan gak bisa jalan ya, ini gak bisa melaut, ini dangkal, sudah ditumbuhi pohon-pohon liar itu, sungainya gak ada, ini sudah bertahun-tahun ini, jangan sampai besar-besar itu. Ini mau diaktifkan lagi biar nelayan bisa beraktivitas seperti dulu lagi ya, John. Oke, kita keruk lagi itu sampai akar-akarnya diambil, tumpuk di pinggir, kemudian saya keruk tanahnya yang di belakang itu dan dalam. Nah, kita dalamkan juga sekalian ya, John. Kita sambil kita bersihkan pohon-pohon liar yang di tengah, kita dalamkan juga. Tuh, sedimennya ini, sedimen ini menumpuk karena sampah ya, John. Ini sembarangan aja kalau membuang sampah itu. Tuh sampah-sampah juga banyak itu. Nah, kita tumpuk aja ranting-rantingnya, kita tumpuk dengan tanah, nanti kan dia makin keras, makin tinggi. Kalau ini ya, itu kan tambah kuat untuk penopang nanti sekat-sekatnya, nggak usah pakai besi, ini kuat nih. Nah, itu kan sampah juga ada ya, John. Kita keruk lagi biar dalam, nanti biar senang nelayan ya, John. Kita bersihkan sampai samping-samping itu kan banyak juga itu akar-akar liar itu harus dibersihkan juga ya, John, biar nanti nggak tumbuh lagi. Kalau tumbuh lagi yalah berat ini.
Ya itu akar-akarnya kita angkut juga tuh ya toh lah. Oke, ini dalam sekali nih, ini posisi juga lagi rob juga, makanya saya agak dalamkan juga galinya itu sampai 2 meteran lah galinya, biar nanti kalau surut biar akses perahu bisa lewat ya Jen. Tuh ini masih banyak itu pohon-pohon liar itu. Tuh ini pinggir-pinggir saya bersihkan juga, saya tumpuk tuh, depan itu banyak tuh lu, kita keruk sampai ke akar-akarnya. Nah, terus saya taruh di samping tuh, ranting-rantingnya juga saya patahkan juga nanti untuk kekuatan juga ya Jon, untuk kekuatan tanah tuh banyak sekali ya, saya tumpuk tuh masih banyak juga tuh, masih depan masih jauh lagi nih. Nah, yang penting nanti nelayan bisa lewat untuk beraktivitas, kasihan ya ini karena dipakai untuk kawasan sih, kampungnya di tengah kawasan pabrik-pabrik itu. Nah, tumpuk lagi kemudian saya keruk lagi ya, begitu terus pokoknya sampai nanti selesai ya John tuh. Oke John, pokoknya saksikan terus aja videonya ya John ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe karena subscribe itu gratis.
Wah, oke John. Ini kerjaannya masih panjang John. Kita lanjut ke video berikutnya aja ya John ya. Tuh belakang masih banyak sekali itu. Itu harus bersih itu. Seperti yang di belakang. Nah itu sungainya yang di belakang. Nah ini harus bersih. Ini karena rumput ini menutupi sungai ya John ya. Oke, lanjut ke video berikutnya aja John ya. See you.